kĩlungu kya Amũka. Na ĩndĩ nĩngwete ĩthangũ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation. Ya The Standard yasya crumbling, na ya The Daily Nation yasya governors race against time. Nĩngwĩtha ngĩkũelesya. Tũlike nthĩnĩ, twambĩĩa na ya Standard ĩveletye ngewa ĩmwe yĩ namba ĩthangũnĩ ya katatũ ĩkwasya court dismisses case between neighbors over dogs barking. Yĩeletye ũndũ atũi amwe manaendie masikata kotinĩ wa mawĩthyũlũlũko kana wa environment mũtũi woo, mayasya kana ngitĩ yoo ĩkwetye ũmakũmĩa mũno na mena wia na mew'a mate na ũsũvĩku wa kwĩana maitinda matembelete vau. Mayasya kana mĩao ya vau mekalaa yasya kana ngitĩ ndyaĩlĩte kwĩtha yĩ kũndũ kũla common kana kũla kwĩkalaa andũ angĩ, andũ onthe, ngitĩ yaĩlĩte kwĩtha yĩ kwa mwene. Na ĩndĩ koti wa mawĩthyũlũlũko nũvetangie ĩkoani ũsu, yasya ĩkoani ũsu yaĩlĩte kwĩtha ĩnenganĩtwe kwa koti wa magistrate, ĩndĩ ti koti wa environment. Tũsonge na mbee. Ĩthangũnĩ ya kana, UDA loses key leaders as rivals hunt for defectors. Na ĩndĩ ngewa ĩno yĩeleetye ũndũ andũ me kĩvathũkany'o, atongoi ma kyama kya UDA kĩla kĩtongoetye na kĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, methĩĩtwe mayuma kyamanĩ kĩĩ na kũlika syamanĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o kana kũlika nthĩnĩ wa ũlei. Na ĩndĩ measya, aingĩ moo masya ve mawatho mate kwĩanĩw'a, nĩmeũtengwa na nĩmeũnyamaaw'a nthĩnĩ wa kyama kĩu kya UDA, na nĩkyo kĩtumi mevetangĩte na angĩ makalika DCP na kũndũ kũngĩ. Kĩmani Wamatangi, ngavana wa Kiambu, nĩwumĩte UDA. Marubu Muthoni wa ndongoi ya aka kuma Lamu nĩwumĩte. Irungu Kang'ata, ngavana wa Murang'a, nĩwumĩte. Mohamed Ali, MP wa Nyali, mũyumbe wa Nyali, nĩwumĩte. Gabriel Kagombe, MP wa kuma Gatundu, nĩwumĩte. Aisha Jumwa, ũla waĩ mũyumbe wa Malindi na ũnaĩ minista nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩwumĩte. Moses Badilisha, ngavana wa Nyandarua, nĩwumĩte. Millicent Omanga, ũla waĩ nominated senator kana senator mwoloote, nĩwumĩte. Na ĩndĩ asu maendee na kuma, nĩmaendee na ũlika kũndũnĩ kwĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũlei, metw'ĩkana kana kĩu nĩkĩetete ũkũno nthĩnĩ wa silikalĩ ya, kana nthĩnĩ wa kyama kya UDA. Tũisonga na mbee ĩthangũnĩ ya katano. Questions as Kindiki, Mudavadi allies miss in ODM UDA talks. Na ĩndĩ vewetekana kana andũ ala mekwĩsilĩlw'a nthĩnĩ wa kyama kya UDA ta matonya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Professor Kithure Kindiki ũla oyu, kĩvĩla ti kĩvĩla kya ũsumbĩ, kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ kya Kithure Kindiki ũla oyu nĩ mũnini wa mũsumbĩ Musalia Mudavadi, mewetekana kana ve nzama ĩnaseũviw'e nĩ silikalĩ ya broad based UDA na ODM kĩla vandũ andũ atano atano, nĩ kenda wĩsethĩa nĩmasisya, nĩmaseũvya manifesto ĩmwe, nĩmasisya policies kana mĩtalatala ĩla matonya kwĩka ĩmwe ethĩwa makasakũa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, na kũsisya ũndũ matonya kũaana power kana ĩndĩ ũtongoi, na vewetekana kana andũ ma ala mekwenda kĩvĩla kĩu kuma kwa ODM nĩ represented nthĩnĩ wa nzama ĩsu, vala vanenganĩtwe masyĩtwa me kĩvathũkany'o. Andũ ma Moses Wetangula metw'ĩkĩkana me vo, andũ ma Wycliffe Oparanya metw'ĩkĩkana me vo, andũ ma Hassan Joho metw'ĩkana me vo, andũ ma Governor Gladys Wanga me vo, ma Senator Oburu Oginga me vo, na ĩndĩ vewetekana kana ma Kindiki na ma Mudavadi mayĩ vo, kũmaanisha ĩndĩ kana no kwĩthĩwa ũla ũkũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ, nũndũ nzama ĩno nĩkũsisya ũndũ matonya kũaana ũtongoi kana power, nĩ kwonany'a kana ũla ũkũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, no, nĩ kwĩthĩwa atonya kwĩthĩa aumĩte ngalĩkonĩ ya ODM, lakini kĩu nĩ kĩla andũ mekwĩsilya. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ measya kana mamina ũseũvya manifesto ĩsu ĩkethĩwa yĩ kĩndũ kĩ vinya kwa ethĩwa Kindiki kana Mudavadi nĩmo mekatw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ, maketha me vinya kũatĩĩa, nũndũ ĩseũviw'e nĩ andũ mo mate vo, na ĩndĩ ũkethĩwa nĩmatonya kwĩthwa na disagreement kana kũlea kwĩw'ana na mũsumbĩ nũndũ wa manifesto ĩsu nĩkwĩthĩwa ĩseũviw'e mate vo. Twĩsonga na mbee ĩthangũnĩ ya thanthatũ, Ruto's Vision 2060 bid sparks legal debate. Ataalamu ma ũteti na ataalamu ma mĩao nĩmaneeneie ĩũlũ wa Vision 2060, ĩla yendee na kũsukumwa nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩtina wa Vision 2030 kũthela. Amwe mekũlya nĩkĩ ĩte Vision 2050, nĩ Vision 2060. Angĩ mekũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩanĩisye kyaũ nthĩnĩ wa mũtalatala wa Vision 2030, nũndũ angĩ measya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto we alika nĩwaekanie na Vision 2030, ambĩĩa bottom up economic transformation agenda, aekana nayo, na yu ekũlya menda kũseũvya ĩngĩ nĩkĩ matambĩte, andũ mekũlya meseũvya ĩngĩ nĩkĩ matambĩte kũminĩa, kwĩanĩsya ĩla yĩvo ya 2030. Na ĩndĩ kĩĩ kya legal kana maũndũ ma mĩao measya kana mĩtalatala ya maendeeo kana mĩlati ya maendeeo ndĩkĩawa nthĩnĩ wa mĩao, ndĩkĩawa nthĩnĩ wa katiba. Katiba nĩkanenganĩte mwanya wa kwa ũthanthau maũndũ me kĩvathũkany'o ũndũ matonya kwĩkwa, lakini ti lasima kĩndũ kĩu kĩkĩwe nthĩnĩ wa mĩao. Na ĩndĩ measya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto no kwĩthĩwa ayenda kũete kĩndũ kĩĩ nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩ walasimĩthya kwĩthĩwe na referendum kana kula sya maoni ma kũvĩndũa katiba nĩ kenda wĩsethĩa nĩwalikya maũndũ make ma kĩũteti ala ũkwenda kũvikĩĩa. Na ĩndĩ angĩ mekũlya nĩkĩ kũseũvw'a oyu vatialĩte myaka 3 tũlike Vision 2030 ĩthele. Asu nĩ makũlyo ala maendee na ũkũlw'a. Tũsonga na mbee ĩthangũnĩ ya 7, MPs pass public participation bill, na ĩndĩ ayumbe nĩmavĩtũkĩthisye mũtalatala wa public participation kana mawoni ma mwene nthĩ, na ĩndĩ mekĩa mĩtalatala ya ũndũ woni ũsu waĩlĩte kũtwaiwa watw'ĩke kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũnengane mawoni moo. Mawoni asu no methĩwe me ma kũandĩkwa, no methĩwe me ma kũneena, kana no meswe kwa nzĩa sya mĩtandaonĩ, na ĩndĩ malĩ ya mwene nthĩ kana public resources ikatũmĩka kwĩanana na ũndũ public participation ĩsu yĩana. Twĩsonga na mbee, ĩsu nĩ ĩthangũnĩ ya 7, tũsonge na mbee ĩthangũnĩ ya 8. Weapons recovered from MP's home in politician's murder. Na ĩndĩ vewetekana kana ve businessman ũmwe na mũteti kana mwanaviasala na mũteti ũkwĩtwa ũnatakiw'e na ooawa matukũ 8 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ wa 2026 nĩ andũ mane motanĩ. Na ĩndĩ ve ũkunĩkĩli ũtwaiwe kwa mũyumbe wa Mount Elgon, Fred Kapodi, na ĩndĩ mewetekana kana nĩmoosie syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o na syĩndũ ila syĩwetekana ta syosiwe. Mũndũ ũsu ũkũwetekana kana ũwaiwe etwa Nathan Wasama kũũya Mount Elgon, na ĩndĩ nĩ maovisa ma isalu kana ma DCI kuma headquarters kũu Ilovi, Kiambu Road na ma Kakamega nĩmakomanie na matetheanĩsya na mathi kwa mũyumbe ũsu wa Mount Elgon, Fred Kapondi, na moosa machete kana tũvyũ, moosa methĩa mĩio yĩ kĩvathũkany'o ĩtonya kũtũmĩka kũtwaĩsya mavithũkĩi ta machete kana tũvyũ. Nĩmoonie mathoka, methĩa maangi, methĩa mĩtĩ kana rũngũ, methĩa tũvyũ, methĩa mpaka methĩa grenade na motorbike itatũ na uniform ya volisi. Na ĩndĩ vewetekana kana ũkunĩkĩli ũsu nũtwaiw'e nĩ kenda wĩsethĩa nĩmavikĩa mũthya wa ĩkoani ĩsu na aki nĩyakwatĩkana. Tũsonga na mbee. Ĩthangũnĩ yĩĩ ya 9, senators raise concern over KICC poor state. Na ĩndĩ senator wa Nandi, Samson Cherargei, nĩwandĩkie, nũkũlilye nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa mũvĩa wa tourism na trade, kana wa ũtandĩthya na ũtalii nĩwanengane livoti ĩũlũ wa KICC, nũndũ KICC yĩwetekana yendee naĩ o na kũtw'ĩka nĩ nyũmba ya vata vaa Kenya, na ĩndĩ yĩwetekana kana wĩthĩwa andũ ala ma hawkers kana ala matũasya syĩndũ maithoosya, ũkethĩa no molika ku vate na control, nũkwĩthĩa kũndũ kũmwe facilities kana kũndũ kũmwe kũtatunzĩtwe nesa ũndũ vaĩlĩte, Nũkwĩthĩa corridor ingĩ syĩ na kĩvindu, na nũkwĩthĩa kũndũ kũngĩ kũte kũkũne ndawa ĩla ya pest ta manyenze, ũmuu, syĩndũ sya kĩvathũkany'o syĩwetekana syĩ ku. Kwoou mendeka nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmanengane livoti nĩ kenda vamanyĩke KICC ĩendee ata nũndũ ĩtonya kũtangĩĩwa. Counties nĩ ĩthangũnĩ ũsu ya kenda, counties take steps to replace striking medics after failed talks. Na ĩndĩ manasi me mũkomonĩ menda manewe collective bargaining agreement kana wĩw'ano wa ũndũ makathũkũmaa na maũndũ me kĩvathũkany'o. Measya matakĩtalĩ nĩmethĩĩtwe maĩthukĩĩw'a, o namo manasi nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a. Na ĩndĩ Council of Governors nĩnakũlilye counties syose matambya ala maĩlĩte nĩ kenda kwosea matambya manasi ala mate wĩanĩ. Na ĩndĩ vewetekana kana kaunti ya Mombasa, Murang'a na Nyandarua nĩmambĩĩsye maseso ma kũreplace kana kũandĩka manasi angĩ nũndũ wa ala makomete nĩ kenda wĩsĩthĩa ũiiti nĩ waendeea. Na ĩndĩ vau nĩvo twavika mũthya ĩthangũnĩ ĩno ya The Standard, yu twĩlike ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Na ĩndĩ ĩla yasĩtye Governors Race Against Time, tũlike nthĩnĩ, twambĩĩa na ngewa ĩmwe ya andũ ala mekaa syĩndũ sya mĩtandaonĩ kana creators. Ano nĩ aini, content creators, o na andũ onthe ala methĩaa mĩtandaonĩ mendaa kũseũvya mbesa mĩtandaonĩ, na mũno mũno mũtandaonĩ wa YouTube. Na ĩndĩ ĩthangũ ĩno ĩnenganĩte ũndũ mũtandao wa YouTube ũla ũtongoew'e nĩ kambuni wa Google ũvĩndũie mĩtalatala ya ũndũ ũtonya, vala waĩlĩte ũvikĩa nĩ kenda wĩsethĩa nũtonya kũseũvya mbesa nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube. Vau ĩtina ũnendaa kwĩthĩwa wĩ na subscribers kana aatĩĩi 1,000, na kwĩthĩwa syĩndũ syaku isyaĩtw'e kana video syaku isyaĩtw'e masaa 4,000 nthĩnĩ wa mwaka ũmwe mũvĩtu. Na ĩndĩ ethĩwa ũseũvasya tũvideo tũũ tũnini kana short form content, wendaa kwĩthĩwa wĩ na ũsyaĩtw'e, tũvideo twaku tũsyaĩtw'e mala milioni 10 nthĩnĩ wa mĩthenya 90 ĩvĩtĩte, kana 10 million views in the last 90 days. Kĩu nĩkĩvĩndũkie, yu YouTube yasya nĩ kenda wĩsethĩa nĩ ya control mũtandao ũsu wayo nesa na yatetheesya andũ kũkwata mbesa nesa. Yasya kwambĩĩa mwei wa kelĩ, ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ mwakanĩ tũendete wa 2027, yĩasya kana andũ makethĩwa mayenda aatĩĩi 1,000 ũndũ ta vu ve ĩtina kana 1,000 subscribers, na ĩndĩ masaa ala me ĩvo waĩlĩte kwĩthĩwa ũsyaĩtw'e masaa 4,000 nthĩnĩ wa myei 12 kana mwaka ũmwe mũvĩtu. Oyu waĩlĩte, ĩsu nĩ double, waĩlĩte, oyu yĩla yĩ double, waĩlĩte kwĩthĩwa ũsyaĩtw'e masaa 8,000 kana 8,000 watch hours, na ĩndĩ kwa ala mekĩaa tũvideo tũũ tũnini kana short form content kana shorts, waĩlĩte kwĩthĩwa wĩna views milioni 20 kuma milioni 10 vu ĩtina, ũkethĩwa ũyendeka kwĩthĩwa wĩna milioni 20 nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nthĩnĩ wa mĩthenya 90 mĩvĩtu kana myei 3 mĩvĩtu, nĩ kenda wĩsethĩa nĩ wa monetize-wa kana nĩ wanewa lingĩlĩa wa kwambĩĩa kũseũvya mbesa nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube. Ĩndĩ ti kũmaanisha wamina ũvikĩa vau ũkaĩva wa YouTube na mĩtandao ĩla ĩngĩ yĩvaa kwĩanana na performance, kwĩanana na ũndũ video syaku syasiw'a nĩ andũ meana. Na ĩndĩ mbesa syũkaa kwĩanana na ũndũ wasiw'a nĩ andũ meana. Ethĩwa nĩwasiw'a nĩ andũ aingĩ, yĩmaanisha ve matangaso maingĩ mooneka nthĩnĩ wa video syaku, kwoou nũtonya kũĩvwa mbesa mbingangĩ, lakini ethĩwa wĩna mbesa nini, wĩna views nini, maanisha mbesa syũka nini, na ĩndĩ mũtandaonĩ wa YouTube wĩthĩaa waĩlĩte kũvikĩa ndola 100, ila no ũndũ ũmwe na 10,000, kana ndola 1 nĩ silingi 129. Kwoou nĩ 10,000 na kĩndũ vau, 12,000. Ĩĩ, nĩ 12,000. Kwoou waĩlĩte kwĩthĩwa ũvikĩtye 12,000 kũĩvwa nĩ YouTube. Aya, yu nĩtwaumana na YouTube, na ĩndĩ ala me tayari mũvangonĩ ũsu wa YouTube monetization, kana ala maminie kũnewa lingĩlĩa wa kũseũvya mbesa, asu mai affected, ala molika oyu nthĩnĩ wa YouTube Partnership Program, kana kwĩthĩwa mayenda kũseũvya mbesa nĩmo affected. Na ĩndĩ ũla, ala me mĩtandaonĩ maĩlĩte kwĩka so yu tũtavikĩte mwei wa kelĩ ĩtukũ 1, nĩ kenda wĩsethĩa nĩ malika na nĩmethĩwa matonya kũlika mũtalatalanĩ ũsu kwĩ tene. Aya, Governors race to finish projects as elections near. Vewetekana kana mangavana yu nĩmaendee na ũsembania na masaa, nũndũ nĩmekwona ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027 nũthengeete, na menda kwĩka mĩlati ĩla ĩtonya kwoneka na metho, ĩla ĩtonya kwoneka nĩ mwene nthĩ, ta kwĩkĩa masivitalĩ mĩio kana equipment, kũseũvya masivitalĩ kana ĩla yĩtawa upgrading, na syĩndũ ingĩ ta maũndũ ma ũĩmi, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma malelũ, syĩndũ ila itonya kwonekana nĩ kenda wĩsethĩa nĩ masesenga mwene nthĩ amakũnĩe kula yĩngĩ mwakanĩ wa 2027, na mũno mũno mangavana ala me nthĩnĩ wa term woo wa mbee nĩmo mawetekana maendee na kwĩka ũu nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa ene nthĩ nĩmamaĩkĩĩa. Ma MCA onamo mewetekana kana nĩmaendee na ũsukumĩa mĩlati kĩvathũkany'o ĩtonya kwoneka kũũya ndũanĩ nĩ kenda wĩsethĩa namo nĩmethĩwa matonya kũsakũa yĩngĩ. Pro Ruto Mount Kenya defectors face trap. Na ĩndĩ vewetekana kana elected leaders in Mount Kenya defecting from President William Ruto United Democratic Alliance are facing potentially creeping trap in democracy, where loyalty to former Deputy President Rigathi Gachagua is merging key test for admission. Na ĩndĩ vewetekana kana ala maumĩte kwa Mũsumbĩ Doctor William Ruto mewetekana kana nĩmekwĩthĩwa maisiw'a kana me loyal kwa kana nĩmatonya kũĩkĩĩka nĩ Rigathi Gachagua nĩ kenda malike nthĩnĩ wa kyama kya DCP nĩ kwĩthĩwa maenda ũlika kyama kya DCP maumĩte kwa kyama kya UDA, nĩ kenda wĩsethĩa mailika maitonya kũmasaliti, na ĩndĩ mesiw'a kana nĩmatonya kũĩkĩĩka kwa Rigathi Gachagua. Aya, na Ruto steps up attacks on Kenya Kwanza, on Kenyatta over 2027. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya the fourth kana Uhuru Kenyatta, ũla waĩ mũsumbĩ wa vu ĩtina, easya kana ona kũtw'ĩka we Ruto nĩwasapotie Uhuru Kenyatta mala elĩ, oyu asya ndeũmũsapoti na endee na kũsponsor andũ angĩ ala mekũkitana nake. Na ĩndĩ neena ngewa ĩsu ĩla wĩ ndambũkanĩ sya kĩũteti na asya nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027, ũsakũani ũsu nũmina maũndũ ma tribalism kana kũekeea kwĩanana na mbaĩ ĩla umĩte, maũndũ ma hatred kana maũndũ ma kĩmena na kũvinyĩĩwa kwa andũ amwe. Asya ũsakũani ũsu ũkesaĩthya wa 2027 ũkethĩwa wĩ wa mũuo na ũkethĩwa wĩ wa umĩlu na wĩ wa kũĩkĩĩka. Aya, opposition and civil society question Ruto's development blueprint, timing, motive. Na ĩndĩ measya nĩno nĩ ĩũlũ wa Vision 2060 ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Measya nĩkĩ, ũndũ nakũelesya ĩthangũnĩ ya The Standard, nĩkĩ oyu vatialĩte myaka 3, nĩkĩ mekwenda ũmĩkĩa katibanĩ, no kwĩthĩa Mũsumbĩ aenda ũmĩtũmĩa nĩ kenda alasimĩthye Kenya vethĩwe ve kula ya mawoni, na nthĩnĩ wa kula ya mawoni aisukumĩa maũndũ make ma kĩũteti ala ũkwenda. Asu nĩ makũlyo ala maendee na ũkũlanw'a. Na ĩndĩ ngewa ĩla ĩngĩ, 206 billion poured into Ruto's housing fund in 3 years. Kũwetekana kana kuma nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka 3, bilioni 206 nitũmĩkĩte nthĩnĩ wa affordable housing kana nyũmba sya vei mũnini, vala vĩwetekana kana oyu ene nthĩ nĩmasangĩte silingi bilioni 212.78 nthĩnĩ wa ila matilawa ya 1%, kana kĩlungu kya 1.5 ĩũlũ wa ĩana kya mũsala woo. Ngewa ya mũthya, vĩwetekana kana masukulu maendee na ũkũnĩka mũno nĩkwĩthĩwa capitation kana mbesa ila manengawa silingi bilioni 22.5 syĩwetekana kana sileketw'e kũlika masukulunĩ. Alimũ anene masya nĩmothĩnaa mayĩsĩ vala matonya kumya mbesa kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa mũthya na kwĩyũmbana na nthĩnĩ wa tamu ũũ ũla wĩthĩawa wĩ wa maana mũno kwa amanyĩw'a. Na pia masya kana ma suppliers nĩmekũkũlya ũndũ, nĩmekwenda mbesa syoo, lakini sukulu sitonya ũmaĩvaa vala ĩlasimĩka masukumĩe asyai maĩve mbesa mbingangĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa kĩsomo nĩkyaendeea. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩũtwaa kũya nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.